Anabel. Ako ste gledali filmove Prizivanje zla i Anabel, onda znate za legendu o strašnoj ukletoj lutki koja je navodno zaposednuta od strane zlog duha i koliko god vam se filmska priča činila nemogućom, utemeljena je u istinitom događaju. Pravu Anabela lutku za rođendan je dobila studentkinja Dona od majke koja ju je kupila u prodavnici polovne robe. O njenim prvim vlasnicima danas se ne zna ništa. Devojka je uskoro počela da lutku nalazi u delovima stana u kojima je nije ostavila, a i položaj u kojem lutka stoji stalno se menjao, kao da se sama šetala. Nakon nekog vremena Dona je počela da pronalazi poruke na kojima je pisalo pomozi mi. I tada je devojka bila sigurna da je u pitanju šalanje necimerke Angie. Međutim, Angie je odbijala svaku odgovornost, plus uopšte nije volela lutku. Ova situacija je trajala mesecima i kulminirala je u trenutku kada je Angie zatekla lutku sa krvavim rukama. Nakon toga devojka je pozvala medijuma da joj pomogne da otkrije šta nije u redu sa lutkom. Tokom seanse medijum je otkrio da se u lutki nalazi duh Anabele Higgins, 7-godišnje devojčice koja je umrla tragičnom smrću. Dona i Angie su nakon toga dale dozvolu duhu da ostane u lutki jer je medijum rekao da se devojčica osjeća ugodno sa njima. Ipak, lutka je uskoro brutalno napala Doninog dečka Louija i to je devojke ubedilo da je reč o zlom duhu. Pozvali su Warrenove, čuveni bračni par isterivači duhova. Oni su otkrili da je Anabelu zaposeo demon koji se samo pretvarao da je duh devojčice kako bi prevario devojke. Njegov krajnji cilj bio je da zaposedne ljudsko biće. Ne verujete u ovu priču? Anabela se i danas nalazi u Warrenovom muzeju okultnog u Americi, zatvorena u providnoj kutiji koja je pod konstantnim nadzorom.